Evet arkadaşlar, öksürük konusuna geldik. Çoğumuzun nasıl diyelim, genel olarak kronik dertlerinden biri. Aynı zamanda kışın hastalıklardan, griplerden dolayı hastalıktan iyileşsek bile devamında öksürükten kaynaklanan bir mağduriyetimiz oluyor. Öksürükle ilgili elimizde genelde reçetelerde balla alakalı zencefil, limon karışımları, bitki çayları oluyor tabii ki. Değişik bir şey olarak kaynaklarda rastladığımız Senderus veya Sandolos sakızı kavramına değinelim. Öncelikle sakızı diyoruz ama buradaki sakız çiğneme sakızı olarak algılamamak lazım. Bu ağaç ve bitki özlerinden elde edilen özüt manasında. Çam sakızı, damla sakızı da onlardan biri. Tabi damla sakızı ağacın yapısı itibariyle çiğnenebiliyor da. Fakat Senderus veya Sandolos sakızı öyle değil. E, Daha böyle kıtır kıtır ağızda parçalanan bir yapısı var. Kaynaklarda Senderus sakızının 3 tane durumu sağladığı ile ilgili bilgi mevcut. Bir öksürükle alakalı, yani akciğerlerle alakalı. Zaten ilginç olarak da Senderus'un ve Sandaluz'un bir diğer ismi de aksandal. Aksandal ağacı olarak da geçiyor. İkincisi e, zihin açıcı özelliğinden bahsediliyor. Bu iki özellik aslında. Bu iki özellikten bahsediliyor temel olarak. Ben bu videoda bunları nasıl sağladığıyla alakalı size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle denediğimiz bir ürün. Onu söyleyebilirim. Şahsi tecrübelerimizi paylaşabiliriz yani bu noktada. Zihin açıcı özelliği mevcut diyebiliriz. Tabi bunu da böyle muhteşem bir mucize eseri, zekamızı katlayan yaklaşım olarak almaktan ziyade bir iş yaparken vesaire odaklanmamızı arttıran, odaklanmayı desteklediği için de işte detaylı düşünebilmeyi, detaylı görebilmeyi sağlayan bir yapısı var diyebiliriz. Öksürüğe de iyi geldiği ile ilgili, ya tabii tek başına iyileştirici özelliği yok ama hani işte boğazı yumuşatmak için vesaire pastil alınır ya, hani öksürüğü tedavi ederken daha etkili yöntemlerle tedavi ederken bir yumuşaklık, rahatlık sağlaması için kullanılabilecek bir malzeme. Zihin açıcılığı, burada önemli olan nokta şu, şunu değinelim. Zihin açıcılığını nasıl sağlıyor? Yöntem çok önemli. Zihin açıcılığını sağlarken bu ürün metabolizmayı hızlandırıyor. Zaten internette görürsünüz, popülist yaklaşımlar olarak söyleyeyim ben. Yani hani mucize bekleyen insanların aradığı, taradığı ürünler arasında da Senderus veya Sandolos malzemesine denk gelirsiniz. İnsanlar bunu zayıflamak için rağbet ettikleri bir ürün. İnsanların zayıflamak için rağbet ettikleri bir ürün ama tabii bu zayıflama için rağbet edilmesi bu ürüne ne kadar doğru tartışılır. Ben şahsi olarak uygun bulmuyorum. Çünkü yani zayıflama hem beslenme düzeniyle hem hayat düzeniyle hem de genetik yapıyla alakalı bir durum olduğu için mucizevi bir yönteme ben şüpheli bakıyorum. Burada bahsettiğimiz, yani video serimizin başından beri bahsettiğimiz ürünlerde de bunlar kür dediğimiz, yani dönemsel olarak uygulanabilecek şeyler. Zayıflama uzun vadeli bir şey olduğu için her gün birer ikişer sandalos sakızı çiğnemek demeyeyim, sandalos sakızı tüketmek de bu cihetten doğru olmayacaktır. Yani metabolizmaya hasar verme ihtimali var. Bunu dönem dönem insan bazen odaklanma problemi yaşayabiliyor. İşte takviye besinlere ihtiyaç duyabiliyor. O dönemlerde kısa süreli kürlerle uygulanabilecek bir şey. Bununla ilgili
yapmamız gereken uyarı ise Senderos'un faaliyete geçerken bir metabolizma hızlandırıcı özelliği var. Yani bunu da kan akışını hızlandırarak veya tansiyonda bir oynama yaparak yapıyor olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla yine diğer videolarımda da olduğu gibi burada da bir uyarı yapmakta fayda var. Kullanırken dikkatli olmak lazım. Özellikle yüksek tansiyon, hipertansiyon gibi teşhis konulmuş, tanımlaması yapılmış rahatsızlıklarınız varsa Senderos'a karşı biraz daha mesafeli yaklaşmanızı önerebilirim. Bir de metabolizma hızlandırıcı ve zihin açıcı özelliğinden kaynaklanan bir yan etki olarak uyku kaçırıcı özelliği var. Uyku kaçırıcı özelliği olduğu için de bu malzeme için, bu besin öğesi için ne diyebiliriz? İşte uyku saatine yakın durumlarda kullanmak doğru değil. Gün içerisinde, hatta güne başlarken kullanmak daha doğru olacaktır. Bununla ilgili öksürük konusuna böyle bir giriş yapmış olduk. Kendi şahsi notlarımızı kaynaklarda rastladığımız notlarla, tecrübelerimizle birleştirdik. Sizler de yorumlarınızı yapabilirsiniz her zaman. Senderos başlığıyla mücerrebat mantığında ilerlemeye devam ediyoruz. Bir sonraki derste, ders demeyelim, bir sonraki sohbette, videoda görüşmek üzere.